Kamudian, bara lai? Anaklah ayam, turunlah anam. Alah, ye? Anaklah ayam, turunlah limo, matilah satu, tinggalah ampek. Matilah satu, tinggalah ampek. Alai. Duo urang malaikaik tibo mananyo, maso di dunia tidak bertobat, maso di dunia tidak bertobat. Nanti duo urang malaikaik mananyo awak, ndak tajawab. Kenapa? Maso di dunia kito tidak pernah bertobat. Ah, bagi kito kaum kuno satari, nan alah babiat, itulah tobat awak. Iyo. Sabab ketika kita lahir dulu, disahadatkan. Alun bali, alun barakah. Setelah kito bali dan barakah, ditobatkan. Karano Nabi pernah mambiatkan urang di muko, di bawah sapohon kayu, dengan lafaz biat. Itu perjanjian suci. Kemudian kito tobat, bajanji ka maikuik suah mantian tagah, ka mandirikan ibadah sujud di hadapan la ilaha illallah. Anaklah ayam, turunlah ampek, matilah satu, tinggalah tigo. Maso di dunia tidak bertobat, mati balambin ka dalam narako. Di dunia ndak batobaik. Lenggang ndak tapampeh, tagak ndak tasondak, wak bakato awak, rang bakato urang, mawaden, sombong. Seolah-olah iduik ndak ka mati, dunia dalam akiraik, tangguang nanti di akiraik. Balambin masuak narako. Lai talok dek awak masuak narako? Ndak talok dek awak. Mangko kito acok istighfar. Sambia ka duduak. Ka lalok jago lalok, astagfirullahal. Kalau dapek, astagfirullah rabbal baraya, astagfirullah minal khataya. Iyo dak? Acok ati awak lalai. Kadang awak berprasangka ka urang. Kadang-kadang awak salah duga ka dakek urang. Kadang-kadang hati awak bersakwaham ka adiak kakak. Berprasangka samo sahabat awak. Ado taniai dalam ati nan sak nan indak katuju sasuai dengan agamo. Mangko kito acok mangucapkan astagfirullah. Hanyo ampunan Allah dan rahmat Allah yang kito arok. Astagfirullah rabbal baraya, astagfirullah minal khataya. Ya Allah, aku ko hamba yang lemah, yang indak bisa manga-manga. Ibadah kurang, pangana lalai, hati acok berprasangka, acok kesalahan dan kekurangan tabuek. Karena itu, ya Allah, ampunkanlah doso awak. Semoga Allah bukakan pintu tobat dan pintu maaf dek awak. Amin, amin, ya rabbal. Amin. Anaklah ayam, turunlah tigo, matilah satu, tinggalah duo. Anaklah ayam, turunlah tigo, matilah satu, tinggalah duo. Badan balambin ka dalam narako, mintak babaliak ka dunia nan ko. Badan balambin ka dalam narako, mintak babaliak ka dunia nan ko. Ndak talok dalam narako, mintak baliak ka dunia, ndak talok azab kubua. Satiok wakatu awak diazab, dilacui, dicabuik di ateh sagalo awak tadi, dikapi di sagalo macam. Sasudah Mungkar jo Nakir abih karajo, tibo malaikat azab. Yang mato malaikat azab tadi mato buto, talingo pakak, muncuang cipeh. Ih, kalau malaikat azab ni, kuku ko panjang, ditimbang ko. Asobo, aku tu. Aku tu, ya, ya, di surau-surau, ditimbang aja dah pernah dibasuh, aku tu, diramih di malaikat. Ko lidah-lidah nan mampakecek urang, di ulu tu dirah-merah nyo. Mamaki awak, nyo bakecek. Nyo malaikat azab ko pakak turiak. Dak tadanga urang kecek dek. Dirameh awak. Awak maluluang. Ah, kecek luluang. Lai picayo awak mayik diazab dalam kubua? Dak picayo awak dangan ayam. Ya, cek ayam. Andai kato tahulah urang kanai azab dalam kubua, dek kini dak talok urang maninggaan surau. Dak talok urang maninggaan sumbayang doh. Dak talok urang mangarajoan doso doh. Tapi kanapa? Allah sumbek mata talinga mereka untuak mandangakkan azab kubua, sahinggo mereka lenggang dak tapampeh, tagak dak tuzak di dunia. Alah takana ado dibuek, bilo ditangguang, nanti di akhirat. Tangan mancancang, bahu mamikua. Bueklah karajo di awak, nanti tangguang di awak sandiri. Anaklah ayam, turunlah duo, matilah satu, tinggalah satu. Mintak babaliak ka dunia nan ko, bakaki ampek, badan babulu. Jalai? Diagiah kaki ampek, badan babulu, ketek taganjo-ganjo, gadang tabao-bao, tubo tuo tarubah tidok, mati jadi parangai. Parangai di dunia ko nanti, dicaliakan Tuhan nanti. Mintak dak talok manangguang azab. Ya Allah, balian ka dunia, den ka sumbayang, den ka puaso, den ka mangaji, ka mintak kurah, ka sagalo macam. Dibalian ka dunia, tapi bantuak diubah. Ah, karajo di dunia, manyundiang barang urang je, mati jadi babi. Hi. Makan masa matah je karajo eh, mati jadi imau. Malili urang je karajo, mati jadi ula. Ha, baa? Oi, lai jaleh tu ah. Untuak awak kaji ko untuak urang? Iyo dipareso diri awak. Kok ado kasalahan awak, kito minta istighfar, astagfirullah. Kok ado awak kurang minta maaf, kini minta maaf. Ado kurang minta ila, minta ila. Ma tahu antah bisuak awak berpulang ka rahmatullah. Anaklah ayam, turunlah satu, matilah satu, abih sadonyo, matilah satu, abih sadonyo. Bakaki ampek, badan babulu, lari marangkak ka dalam rimbo. Oi. Dapek awak lagu itu tu. Apa-apa tu. Apa-apa tu. Itu jadi depa tu, tu. Anaklah ayam turun 10, matilah satu, tingga sambilan. Bapisah nyawa yo dari kubua, tangan rang lipek di ateh lah badan. Dibayangan tu. Di awak kan indak, kalau lalok balagu dangdut lah. Cantiknya pacarku. Au! Taman dia. Ape kalau lalok? Lah mudo-mudo lah main ape lah. Ah, sadang-sadang elok lah selingkuh lah. Ah, yang bek, yang bek. Buang dah. Ha? Kalau ada radio, kawan awak, Pak. Dak ado aturan radio, kana radio dek awak. Mangaji awak, syair ka dibaco. Itu kan cak itu. Anaklah ayam, turunlah satu, matilah satu, abih sadonyo. Bakaki ampek, badan babulu, masuak marangkak ka dalam rimbo. Deh, tambah iduik ka dunia, bantuak babi. Dikaja diaja, wak, wak, wak. Tembak ruang tuang. Tambah mati sansaro. Basabo, abih karambia urang di Suliang eh. Abih ayam urang dirangkaknyo dalam kandang. La ilaha illallah. Ndak babi makan ayam doh deh, rimau. Ah, buliah. Hah? Bah? Ah, beko kito salasaian. Sudah tak elok. Yo, beko santa lai. Beko ambo agiah sesi tanyo jawab satangah jam. Sadioan jawaban nan ka awak tanyoan beko deh. Jadi awak masuak ka dalam tungku imbo. Itulah parangai awak samaso dunia. Jadi, ketika kito kini ko, kuatkan iman awak, dakekkan diri kapado Allah. Iyo tak kato nai tu, ah? Iyo. Deh, ndak ado urang nan sanggup manampuah azab kubua tu. Beko ka azab kubua ketika kito sakratal maut. Badakuak nyawa bapisah dari tubuah, ndak kama awak ka minta tolong. Ah, sakik nan paliang sakik malayan, 1000 kali panutun kalau dapek sakik mati. Deh, ade-ade ambo. Oi. Iyo kito danga kaji ko nek ko ha. Iyo kito hunyian. Iduik ka kito pakai, mati ka kito tapi. Di hunyian kaji dibawo baibadah, sujud di hadapan Allah. Dapek di awak ampunan Allah. Dibukakan Tuhan pintu tobat. Diagiah Allah awak maaf. Sagalo nan babaco dari awal tadi nek ya. Tainda dek awak ni. Iyo takah itu tu? Iyo. Insya Allah. Kalau lai sering kito mandekatkan diri kapado Allah dengan zikirullah, mujahadah, murakabah, dan musyahadah, insya Allah kito akan dakek dengan Allah. Tando apo? Tadanga ayat Allah. Tadanga awak minggu, tanpa disuruah, tanpa diareh, tanpa takana disabuik di urang, terlintuh hati awak, tabukak pintu hati awak untuak berdiri solat, sujud di hadapan la ilaha illallah.